Hello everyone, at my back. Amo na ito an akon nalimpyuhan for the whole week. Abot ngadto didto. So, dida it iyo nakikit-an nga video. Amo iton an baga uma na didto, di ko na iton lalabtan. Okay? Kay may-ada na didto uma. So, kay makuri pagpalin ta hadto didto ha igbaw. Bangin nga dida iton ira uma. So, an akon pag-volunteer, paglimpyo didi, iton Sitio Sulpa, amo inin tubtob na dinhi. So, at least, may-ada gihapon mga more than 100 meters ngadto didto. Ito. Ito na didto. Iton baga dapit pamariguan iton palanas. So, kon makapamasyada kamo ngadi, medyo malimpyo na. An didi nga dapit. Okay. So, ini kuan la ini ha. Volunteer la ini nga paglimpyo. Kay an akon la ini nga baga igbalhas la ako. So, at least a little bit. Hawak ko ang bit. Siring pa. So, nagmalimpyo gihapon ini nga lugar. Last hini dinhi, I don't think so kon an last ada hini dinhi nga paglimpyo. Di ko maaram. Basta natapos ini dinhi 2022. Ini. So, yana pa la liwat naman ini pakakatilaw hin baga kalimpyuhan didi. Di na naabot dinhi hiton pintakasi hit barangay kay waray man gud didi mga residente. So, kon hin-o na la an mag-volunteer paglimpyo, baga nalilipay gihapon an kanan kadam-an. Okay? So, have a good day.